Madin kadung. Ngolu madin émé bimang. Kapiyé. Wari longé do, pinmik dolapé, dolong kéyík do. Silo good morning. Appíngém kumpasudung PD Sodiya Boys YouTube channel sopé. Ngolu silo class 8 school student ém party dokolo gíbodung, Sodiya bridge ém, Sodiya dolong ém kabokolo gídung. Appíngé supak ready la gípídubong. Mane ngolu video siroké tobom na gínan omoi katoma. Supak dukpíng gela pak video bonai na omoi padung. Ajjoko nolum dekaye silo ngolu okkokkom iyeji. Kala dutoka. Hi. Class 8 ngo boi. Hi. Kayum Pegu. Sumitra Pegu. Mary Pegu. Mitali Kaman. Konéng kili supak Sodiya dolong kéyík sé photo maripé émna sétakla dubo. Class 8 lok konéng okke. Oi, nok amin dém minsukito, okkon? Ngok amin dém Junmoni Pegu émta. Junmoni Pegu, oko dolungén? Oko lokkén? Moinapara. Sodiya Omorpur lokke? Sodiya Omorpur Moinapara lokke. Airup kangkan. Oke, selfie mari noi bika oko jaren. Kuli suto, mas dém kuli suto. Ngo kuli. Kuli, oko amin okkon? Ngokké Janmoni Kuli. Janmoni Kuli, Omorpur ei. No, Omorpur ong boi. Amin minsutoi. Alak dém lapak suto. Kayum oko jaren? Pegu. Pegu moja. Supak ngolukké donam tínam ready lubo. Okkokkomé dobo tíbo écon silok pinmik longé so. Sir buluk party ro ingapin igitak ladung. Supak ajjoko dolong kéyík sok scenery dém dekhaiboye nolum. Video dém kala dutoka, skip mapé ayasula. January longé do, pinmik dolapé, dolong kéyík do. Asi bati tímapé, Boliya Baba mondir dém. Rojala tungal kumnapé. Mane okkon? Oiya, oiya. Nom sinerang labimang, nom sinerang bilimang. Ami kinma boruna sola nyong gílapé. Mister Borman do délokké no mokai sutoné, ed gaan dém. Ngolukké lodé mé asin arasoi gaané dutída. Kintu tomsar manam sen ekta bemar koné. Anyi dan bojai arang né. Dolong kéyík dé dung, dolong kéyík dé.